Það er sem sagt þessi árlega ferminga barnasöfnun sem er í dag og á morgun. Sem að ferringabarn allt land fara og safna til vatnsverkefna hjálparstarfskirkjunar. Þannig að í fermingafræðslunni þá hafið þau fengið fræðslu hjá prestunum með öðru starfsfólki um verkefni hjálparstarfskirkjunar. Bæði um vandamálin, hvað er mikill vatnsskortur víða og síðan um lausnirnar, hvað er hægt að gera til þess að bæta ástandið. Og síðan grípa þau til aðgerða og ganga í hús og safna og það er það sem verður í dag og á morgun. Já. Og vatnsverkefni hjálparstarfsins, hver eru þau nákvæmlega? Já, við erum með sem sagt verkefni í Mósambík, Malawi, Uganda og Eþíópíu. Og í öllum þessum löndum þá tengist það vatni. Það er verið að bora eða grafa brunna, það er verið að reisa vatnstanka til að safna rigningavatni og í Eþíópíu er verið að grafa svona vatnsþrær til að safna rigningavatni líka. Þannig að það er verið að mæta mikilli þörf þar sem er mikill skortur á vatni með því að bæta ástandið og gera vatn aðgengilegt fyrir fólk. Já. Þetta skiptir náttúrulega miklu máli fyrir fólki á þessum stöðum. Það skiptir gríðarlega miklu máli, bæði er það að fólk er að drekka óhreint vatn sem að gefa þá ekki góða heilsu og síðan er það of lítið vatn, þannig að það fær ekki nóg vatn heldur. Svo þegar það er kannski hægt að grafa brunn í nálægt þorpi, þá gjörbreytist lífið til eins betra, þá er þetta að fá hreint, tært vatn, heilsan verður betri og einn punktur sem er mjög mikilvægur að þetta er mikið jafnbreytismál vegna þess að það eru stúlkur og konur sem að sækja vatn. Þannig að þeirra staða batnar mjög mikið þegar að kemur brunnur í nágrenni, þá þarf ekki að nota 1, 2 og 3 klukkutími að sækja vatn, heldur tekur bara stuttan tíma að sækja vatnið og þá geta til dæmis stúlkur fengið að fara í skóla. Áður það þurfti að nota tíman í að sækja vatn og núna er vatnið komið og þá geta þær menntast og menntun bætir stöðu kvenna. Þetta er tölvöld stór hópur er það ekki sem að er að safna fyrir ykkur. Hvernig er að vera í þessu samstarfi við fermingabörnin? Það er alveg frábært. Þetta er skemmtilegasta verkefni sem ég hef í hjálparstarfinu. Það er að vera samstarfi við fermingabörnin og prestana og starfsfólkið sem er að fræða því. Það er alveg stórkostlegt af því að þau eru svo áhugasöm og þau hafa mikinn áhuga Afríku og þessum málum. Svo þurfum við að heyra svona, byttunum við, eru þið að drekka svona ógeðslegt vatn? Er ekki hægt að gera eitthvað í þessu? Þetta er svona eðlileg viðbrögð hjá þeim. Og þá er frábært bara að taka þátt í því og leifa þeim að gangi hús og safna. Og þetta eru yfir 3000 börn í ár sem að hafa fengið þessa fræðslu og vilja svo gera eitthvað málunum og ganga og safna í svona mertabauka fyrir vatnsverkefni hjálparstarfsins. Og ég segi það alltaf við þau. Það skipta allar krónur mál og reyndar í fyrra þá var þetta 7,7 miljónir króna. Bara strax eftir að við lendum í þessir efnahags þrengingum þá samt komið 7,7 miljónir og það eru miklu peningar og það er að gera mjög mikið fyrir þessar miljónir í Afrikulöndunum.